kita ano. Kari go. কি কাজ করতেছো এনো? এ থানা তুন্দু। থানা তুন্দু। এনে কি করো? কিসের কাজ করো? এই, তুলা মেন্ট্রি ধর। এই, তোরা দা। দে, দে। দে, দে, দে। এই, বাড়ি গো। তোমাকে কইছি না। এদিকে আও। এই, দাঁড়াও। কি কাজ করতেছো এনো? দেখি। Tini bui jepha phano hwnsithu ano, je Jacob Debbarma Official nai tongnai rok. Ani mwkhang Dongo TV o tongo. Ang Dongo TV ni ojama. Omoni bisingo bo ang nangkukmani kok cher phaio Jacob Debbarma Official o bo. Bui jephano hwnsithu omo kita mwda mwchang. Chini Tiprajwk rok tamo wngbaikha. Buino hotel o se sak phalmani khwnao. Ki Tiprajwk rokni aswk da belo kom wngkha, lama o pen khugwi langti changti wngwi sak phalnani nangkha. Ha? Aswk da Tiprajwk rokni belo kom khlaikha norok? Norok sabo boroni? Ha? O Tiprajwk rok borok kwlwgwi thangbaikha hwno. Joto Tiprajwk no saya. Phiyaba omo hai mangpili waire waimang kai phaio. Sak phalnani bagwi hoto horni 2ta 1:30ta o bachajak lama o aguli bubagra khoro amo hai khe o manjago tabuk Tiprajwk rok. Tini khe Gul bazar o, Gul bazar o langti changti wngwi open lama o se phalwi tongo. Chwngbo saimano information 2 bosor ni swkang ni simi no. Gul bazar belai kheno danger zone hwnwi chwng yapri riya. Chini riksa chalokna phainai Tiprasa, mwkhwtwng phalnai Tiprasa rok, yang Gabordi side, Takarjala side ni mwkhwtwng phalnani phainai rok, Tiprajwk rok, chakrajwk rok chwngno phone khai call sao, Tiprajwk rokno Delhi oro omo hai khe mungno aichukni 3ta 4ta o bui bai nugo, chwla rok bai hotel ni bodol bodol ongkhoro, lama ni ongkhoro borok oro, hor hochuk satuk tam khlai norok koktwma thumnai rok tang khe tongwi tongkha hinwi chwngno saro. Phan paiya. Without proof sara phan paiya. Chwng thangmaya, ani thani information tongo. Wari wai je Dongo TV ni prime time nainai. Ani prime time ang a kokno onek bar no cherjak. Bui tatal kok saimano, ang kokno tatal kok saya Jacob Debbarma. Tini dukhu nango. Dukhu nango. O Tiprajwk, norokni dam aswk dangsi, nini saichungni dam komiya. Nwng pura Tiprasa somaj, Tiprajwk somajni dam komi rwbaikha. Lama o se langti chang. O swkang se Gujarat o manjak laimani, bwsap, bwsap, bwsap khlai Gujarat o manjak laimani. Haino hai Tripura Youth Brigade hwnwi kaisa NGO tongo. Gul bazar o phekjaknai manwi drugs tablet susi yor laimani mangpili kasoi tongo waire wai. Waire wai kasai tongo. Amono sting operation khlaina thang tini Tiprajwk rok. Pa lama o no sut khogwi ana hamya phano hwndi. Kubui kok sanai no norok se lachiya. Khinai lachiya, nuknai lachiya mai. Tai tamo kok tong aro. Lama o se langti changti horo. Tai kunu kwrwi kha. Omo hai khe manjak tong lai kha. Chini Tiprasa somaj boro thang soi kha. Aguli o pornani da phai na bwsak phalnani. Tamo lub. Tamo lub ni bagwi tini omo hai khe ongkhorna nang. Hai khe da sana nang sinai. Tripura government को गुजारिश है, इन लोग के लिए भी लाल बत्ती एरिया एक अलॉट किया जाए अगरतला में, लाइसेंस दिया जाए। जैसा वेस्ट बंगाल का, जैसा दिल्ली का हर जगह होता है जो रेड लाइट, ऐसे ही त्रिपुरा में खोल दो। कम से कम ऐसा तो रास्ते में पकड़ा तो नहीं जाएगा। Omo haino ma sasino. Lachima sinsa. Mwkhang mukhung huino muchungya tini. Omo hai rokni. Aguli o bo salbrumno manjak tongo. Tabo report tongo. Kwbang kuk jaga no sabo bwrwi siklai rok, sabo thang, sabo bomo hai thang tongo. O swkang se Gujarat o manjakmani. Bodol bodol lachima sinsa. Riganai se thaklopjak Gujarat o hwnkhe to riganai chamwi twi bar. Tini haino hai Gul bazar o mwkhwtwng phalnai rok chwngno sao call khai. riksa chaloknai rok sao, o Tiprajwk sikli rok pornai chwrai chwrai rok ba tamo Gul Bazar o mangsi nuk bwle hinwi. Gul Bazar o ta hin thang ba? Kheto alchu ainani thang ta horo. Tai tamo kok ba, iko tini khe manjakha red handed. Tiprasa rok bai manjak liya. Kubuni bosong bai manjakha. Je social media viral wngmani without mwkhang blur khlai no rwjakha. Nwng tam sanai? Ando bo without blur no naidi tini. Government no tam sanai ba? Government ki khlai di da hinwi hinba? Hinya. Borok se o ji thango. Tamni bagwi bo loop. Nakha aguli omo hai wngkha. O swkango bo umor soksuya, 15-16 bosor se Kanchanpurni hostel ni kharwi phailaikha, sak phalnani bagwi. Trap wngwi kun mote police narak mankha, hwnkhe biyang se phalwi rijak bai khumu. Tiprasa rok aswk dangkha. Oro kuno jat pat kwrwi, na Debbarma, Riyang, na Jomatia, na Tripura, na Murasing, etc Kolai, kuno jat pat kwrwi. Kungthai bara, kungthai bara se nono jat wng sijakya. Tiprasa rokni kaisa nature hamya, o bulai lai kha hwnkhe bo, o Debbarma rok bisi aglai pho, o omo hai hwnkhe o Riyang rok aglai pho hinwi kok silchanai tongo. Title o ta thangdi. Title o ta thangdi, title bai nini kunu manya, nini mohor manya, nono baire o phai nwng no kebo sini paiya. Kungthai bara Tripura ni, Tripuri hai khe Tiprasa. Kokborok kok sanai bosong, Kokborok kok sanai bosong ni sinijago. Aboi title no ta torjak di. Iko tini je Gul Bazar o manjakmani red handed, omo Tiprasa kungthai bara ni se mung khaina thango. Tamo sanai, tamo sanai, tamo sanai sadi. Omo hai khe openly lama o si, lama o room poya, room o boya, kwbang kuk bwrwi tongo. Khoroknwi khoroktham ya keb tebo tongo, lama o se pen khuklai phalai tonglaikha. Langta changti wnglaiwi. Ani uporo tini nasiljaknai. Bwrwi rok kwbang kuk ano nasilai, no nasiliya norokni twi chini Tiprasa bosongni je kubui kwthar tongnai Tiprasa rokni bukung sasowi tongmani no kokno se sao ang. O kokno sao, wai re wai hai mangno, hai mangno, hai mangno, hai mangno. Robo romphre lai sinai, case bo rwlai ti sinai. Twimani sai arang se logwi tongbaikha. Boyes le bwswk amol sai swkang se lupha, lupha, lupha. Lupha, lupha wnglaiwi. Tei manjakna aguli o. Gul Bazar, Agartala Gul Bazar o, ongkhorjak bazar o. Baksa Tiprajwk rok. Khwnai nai di. Sabjan phaio, lai tei tas, tos ta chandi ni. Pa, chengta pengta sing lakjak, hingke khukjak, hingke bang sinai ta. Tini jesphano hwn tong di. Norokni tongmani chini Tiprajwk bwrwi rok dam rwjak wngo je kaham tongnai rok. Je kaham kwrwng tongnai rok, pori kaham khe uansukmungo him tongnai rok norokni bodola hamya hwnjago. Norokno khoksa bai paima ma hai kaham Tiprajwk rokno bo painai hinwi bui baksa khe khuk sitra yak rwo. Norok hai bwrwi rokni bagwino. Dabi khlai lai di, omo se kaham kok. Chwngno bo red light zone swnam rwdi hinwi omo hai nok. O Delhi ni hai, West Bengal ni hai. Sai rwdi, Tripura hasteo tabuk kwbang kukno movement wngjak, chini thani kwbang kukno tongo. Chwng sana bo thangya. O swkango Gujarat o bwsap bwsap manjakma nukha na ble? Ama hai khlaino kwbang kukno. O makeup khaimani jaga rogo, a jaga bo omo haino wngwi tongo. Twrwk twrwk tei manjak bai no. Or norokni twino HIV bo, HIV virus bo spread wngwi tongo. Bo bai bo, bo bai bo, bo bai wngmani bagwi. O mangpili nai dang aswk sana thangliya je ani kokno chajak khe chajak khe, chajakya khe chajakya. I don't care. Ang ani Tiprasa somaj no ang omo hai khe deraui tongma nukliya. Mokol mwktwi choraio nok bodla mokol mwktwi. Tangma kwlai bai khe no. Aswk da rangni mapha rang chalok manya khe tahin porinani phaiba. Je capacity tongma twino porilai tonglai khe chao, omo hai hamya jinis o thangya phano. A bagwino kharlaimani, borlaimani bo Tiprasa no bisi, boni bihik bai boni bihik, boni bwsai, boni bwsai tonglaima bo, kaijaklaima bo. Omo hai mano. Omo nwng tong sini nijini yapha tolani ha kwma manwi no hwnkha khe wngliya. Leaders bai bo leaders walai laimani simi. Nijini society bongso bwswk deraui tongkha. Sana kok kwrwi. Ang tei kunu kok sana muchung. O mangpili wngkha Gul Bazar, Agartala Gul Bazar ni. Chini thani agi bo report tongo, omo hai tabuk red handed no manjakha. Chwng khe kom se kom kha khaimani, room bisingo no wnglaio hwnwi chini thani report phallaio hwnwi tongmani, phiyaba lama lama o si. Lama o open, lama o open, open lama o thangmani lama o hotuk satugo a goli o habwi no lama o nungwi tongkha. Aswkno Tiprajwk rokni dam. Baksa Tiprajwk rok nang jotono saya. Nai nai de mangpili. Khulumkha. Kita ano. Very good. কি কাজ করতেছো এনো? এ থানা তুন্দু। থানা তুন্দু। এনে কি করো? কিসের কাজ করো? এই, পুরা মিনিট ধর। এই, তোরা দা। দে, দে। দে, দে, দে। এই, বাড়ি গো। তোমাকে কইছি না। এদিকে আও। এই, দাঁড়াও। কি কাজ করতেছো এনো? দেখি তা, এনো। বাড়ি গো। কি কাজ করতেছো এনো? এ থানা তুন্দু। থানা তুন্দু। এনে কি করো? কিসের কাজ করো? এই, পুরা মিনিট ধর। এই, তোরা দা। দে, দে। দে, দে, দে। এই, বাড়ি গো। এনো? দেখি তা, এনো। বাড়ি গো। কি কাজ করতেছো এনো? এ থানা তুন্দু। থানা তুন্দু। এনে কি করো? কিসের কাজ করো? এই, পুরা মিনিট ধর। এই, তোরা দা। দে, দে। দে, দে, দে। এই, বাড়ি গো। বাড়ি গো। বাড়ি গো। ভিডিও অন কর। আমি video on, video on. থানা তুন্দু। এই, দাঁড়াও, এই, এই। আজকে আমরা একটা অভিযানে নামছিলাম, যে ত্রিপুরা ইউথ ব্রিগেডের পক্ষ থেকে সকল ভাইয়েরা মিলে। এখন রাত 3টা বাজে, গুলবাজারে আইছিলাম আমি কিছু নেশা কারবারির ধরনের লেগা। এখানে আইয়া দেখি গুলবাজারের মধ্যে অবৈধ কাজ ওপেনলি হইতেছে, কোনো কথা নাই, ওপেনলি হইতেছে। আমি লগে লগে থানারে কল করছি, থানা আইছে, থানা চেক করছে, তারা পরবর্তী সময় অন্য স্টেপ নিব, দেখতেছে। তো কালকে আমি একটা জিডি এন্ট্রি করুম এটা নিয়ে। স্যার কিছু কইতেছিল, আপনি কোন? আমি তো আইছি, দেখছি। দেখছেন তো সব? কিন্তু কিছু পাওয়া গেছে না। না, এখন তো কেউ, মানে, ওপেন তো সব কিছু দেখছেন। আমরা, আপনি কল করছেন, আমরা আইছি, হ্যাঁ। ঠিক আছে। এখন তো কালকে দেখেন থানা। ঠিক আছে। ঠিক আছে। ঠিক আছে।